Bann kamarad, bonzour. Mo pe fer sa video la zordi a lintansion de bann kopropriyeter de flat kot mo reste, Govinden Court, a Rose-Hill. Si zot konn sa bann propriyeter la, silvouple, avoy zot video la, swa tag zot dan sa video la. Mo pe fer sa video la parski mo pena okenn lot mwayin pou reach sa bann dimoun la. Dan lepase, mo finn ekrir let, mo finn kit anba laport, me souvan sa bann let la end up avek bann lokater ouswa bann lapartman vid, e bann let la pa resi reach the rightful owners ki bizin gagn sa linformasion la, selon mwa. Pandan 3 an deza, mo pe denons fason fer di komite sindikal e di sindik ki mo bizin rapel zot pa finn anbose dapre le preskripsion de lalwa. Mo finn tap tou laport ki mo kapav imazine, mo finn al ziska met kes Lakour Siprem. Me selman, kouma zot kone, kan ou met enn kes Lakour Siprem, li pran letan. Antretan, bann la pe kontign servi nou kas kouma zot anvi. Pa paret ena okenn fason aret zot. Mo finn al CID dan kazern, mo finn al koz ar zot, bann la mem dir mwa, zot pa kone ki lotorite ki responsab de sa, zot pa kapav pran okenn konplint. Pourtan, kouma zot pou gete dan sa bann video la, mo ena lanrezistreman de sa ki deroule dan Lasanble Zeneral, e mo ena minutes of meeting ki bann la done par laswit. Mo pou demontre zot dan sa video la, kouma mo'nn fer dayer dan mo kes Lakour Siprem ki mo finn mete an fevriye de set ane-si, 2023. Mo pou montre zot disparite ki ena, kouma dan meeting, enn dimoun dir enn sif ki zot finn recover, enn lot dimoun dir enn lot sif. Finalman, dan minutes of meeting ki ti prepare par Madam Meon, lafam de Gérard Meon, ki le prezidan di konsey sindikal, be sif la diferan. Li pa parey ditou ant sa ki inn dir dan General Assembly ek sa ki finn mete dan minutes la, e bann la pe pran nou kas, pe servi, pe fer bann depans ki pa forseman neseser, pa forseman bizin, alor ki ena bann lezot priyorite ki zot pa pe fer. Alor, mo finn koumans par met sa kes la lakour, mo ti krwar mo'nn fini avek sa, me finalman, sa ki zot fer, mo'nn met enn kes kont bann personn an partikilie, savedir against zot mem, pa kont le sindika de kopropriyeter. Sann kout la, le sindik avek zot komite sindikal, donk Gérard Meon e le prezidan, zot finn fer enn nouvo meeting e zot finn demann kas, kas di fon komin pou pran pou defann zot dan kes Lakour Siprem ki mwa mo'nn mete kont zot. E zot finn fer enn mezir de retaliasion kont mwa, retaliation kont mwa. Sann kout la, zot finn demann kas pou pourswiv mwa tou ankor, sann kout la. Alor, sa finn koumanse il y a 2 an, apepre, kot bann la ti pran kas nou flat dan ver le 200 000 roupi apepre, parski mo pa konn sif la exakteman. Zot finn sanz kat gate de lakour. Donk, istorikman, enn sel gate nou finn servi, sa trwa gate la, zot kondane pa servi sa. Alor, pena okenn minutes kot sa sif la de 200 000 roupi la finn vote e ki finn aprouv par Lasanble Zeneral avan ki zot pran kas la pou fer sa. Finalman, kan zot pe fer retaliation kont mwa, e ki mo'nn ekrir kes Lakour Siprem, e ki mo'nn bien detaye ki ena dan minutes e ki finn dir laba kouma ena enn disparite, ki bann la fer sann kout la, zot pas enn rezolision dan dernie reynion, ki napa kapav servi bann anrezistreman de zot Asanble Zeneral pou met sa lor internet. An dot mo, zot per pou ki sa ki zot dir, sa ki zot fer oparavan, swa randi piblik. Mwa, mo pa ti anvi rann sa piblik, mwa, mo met sa trankil dan lame Lakour Siprem. Sof ke sa pe pran letan, sa pe pran plizier zane. Antretan, zot pe kontign dispose of our money kouma zot le. E le problem dedan, se kan nou poz kestion. Mo pou pas zot sa extre la. Kan nou poz kestion dan sa General Assembly, fode gete kouma bann la reponn nou. Nou pa gagn poz kestion lor kont. Komansman, zot ti anvi ki nou valid bann kont ki pa mem finn odite. Apre, nou obliz zot fer enn lodit. E pa fini, kan nou gagn sa ki lodit la pe dir, zot oblize fer enn deziem meeting sann kout la. Kan zot fer deziem meeting, be, zot met li samdi, parski zot kone ki mo pou vini apre sa lodit la, mo pou poz kestion. E zot kone ki mo obzerv saba. Donk, zot met meeting la samdi. Mo demann zot sa zour la, parski mo pa kav, parski zot kone deza ki mo pa kapav vinn meeting kan li samdi. Zot refize. Sa sete lane dernier, donk mo pa'nn kapav al meeting la, asanble zeneral la, mo pa'nn kapav ale, parski mo larelizion dir ki non selman mo pa gagn drwa travay sa zour la, mo pa kav avoy lezot dimoun pou travay dan mo plas non pli. Or, kan ena enn diskision lor kont, se pa enn zafer ki ena pou fer le jour du sabbat, sa. Le jour du sabbat, se sin, se pou Bondie, se pa pou al lager lor kont. Alor, zot ti fer sa lane dernier e se enn bann eleman ki mo finn mete dan mo case Lakour Siprem. Mo ti panse fini ek sa. Sof ki set ane si, zot finn fer enn meeting o debi de lane, an avril, kot ti sipoze prezant kont, me ankor enn fwa, parey kouma mo ti fer konplint lane dernier, zot pa'nn avoy nou bann eleman ki nou bizin. Zot pa'nn avoy nou komie kas ena dan labank avan ek apre. Zot pa'nn fer sa. Me kouma nou pou kone, kouma nou pou resi evalie ki pe pase dan kont la? Vi ki mo'nn complain sa ki zot finn fer lane dernier a lakour an fevriye, an avril kan zot fer meeting, mem si zot refer li parey, zot pa'nn avoy bann detay ki bizin, deswit kan meeting la koumanse, zot dir, "Bon, sa nou pou pous li. Nou pou pous li lot kout." Lerla mo dir, "Be, bizin fer reynion la." Le sindik limem, li dir li ena ziska zin pou li prezant sa. Sof ki inn ariv novam e li pa ankor prezant li, li pa ankor prezant kont. Inn ariv 11 months depi ki lane finansier ki fini an desam inn ekoule. Me ki manier sa aster ki zot pe prezant sa? E pa fini sa enn kout la. Kifer mo pe fer sa video la zordi? Parski malgre kes lakour ki mo'nn mete, ki bann la pe fer, zot remet meeting la ankor set fwa si enn samdi. E ankor enn fwa, zot pou trouve ki bann la pa finn donn nou kont labank, komie ena avan, komie ena apre, e nek donn nou enn sif ki pa mem date, pa mem kone kan sa ki ti ena sa kantite kas la dan labank. Alor, mo panse, mwa, sa ki pe pase dan Govinden Court, li tre grav. Aster, mo invit zot ekout sa bann extre de sa meeting ki zot pa ti anvi bann, zot tande. Me selman, sa rezolision ki zot finn pase, kouma dir, pou pa met sa piblik la, mo pe konteste sa osi Lakour Siprem. Mo pe pran mo kas. Mo met mo kas la. Deziem fwa ki mo met enn kes lakour, sa bann la pa ti kone parski mo panse zot pankor gagn papie. Me zot pou gagn li, mo fini fer zot kone davans ki zot pe gagn papie la, ki mo remet enn deziem kes lakour kont zot. E nou pou al diskit sa, me malerezman, se pa de sito. Antretan, mo pena lot swa ki fer sa video la, parski mo pa kapav les zot antretan kontign pran nou kas. La, zot fer bann lezot modifikasion dan lakour, ki ankor enn fwa, zot pa'nn demann nou, zot pa'nn demann nou kas, zot pa'nn demann nou nanye. E le prezidan di konsey sindikal, Misie Gérard Meron, vinn vante, vinn dir, "Gete, nou fer sa, sa, sa." Mo pou koz lor la taler, mo pou koz lor sa bann zafer ki zot fer la taler. Pou linstan, anou dig enn kout direk dan tou bann diskision ki finn ena dan sa Asanble Zeneral la. Voici les extraits. Approval of accounts for year ending 31 décembre 2021. Il faut comprendre que moi, je suis rentré ici au mois de novembre, monsieur Ross, non ? Octobre. Je suis rentré ici en octobre 2021. En novembre. En novembre. 20. Moi, je suis un peu embrouillé, excusez-moi. En novembre 2021. 2020. Allez, je remets ma tête en place. En novembre 2020, oui, excusez-moi, je vais... En octobre. Oui, vous oubliez parce que dans le courrier que je vous ai envoyé, je vous ai dit, vous n'avez pas soumis les chiffres pour le novembre et décembre, les dûment examinés, et que vous avez soumis à partir de janvier. Jusqu'aujourd'hui, on n'a pas eu. C'est fait. Alain, les comptes ont été envoyés ? Non, attendez, la réponse, non, ça, elle parle d'un mail qui a été envoyé. Les deux premiers mois. Qui a été envoyé les deux premiers mois de janvier. Allez, mon assistant va vous répondre. Donc, tous les documents sont là. Si vous voulez consulter les documents. Si vous voulez consulter les documents, madame, ils sont disponibles. Non, j'ai jamais consulté. On nous envoie ce qu'il faut auditer et rien n'est audité maintenant. Ah bon ? Oui, mais regarde, rien n'est examiné. Auparavant, c'était bien examiné. Il n'y a pas d'auditeur pour les comptes ? Non, je peux te montrer là. Auparavant, c'était audité. Non, mais je peux te montrer. Ok, il n'y a pas de problème. Ce qui est très important. Oui. Je crois que Madame Okoui a mentionné qu'il fallait que les comptes auraient dû être audités. Donc, la première chose, c'est qu'il n'y a pas de problème pour ça. Simplement, il faut que l'Assemblée, là, il vote pour qu'on prenne un auditeur, parce que ça, c'est un service qu'on paye externe. Ce n'est pas un auditeur interne, c'est quelqu'un de l'extérieur et qu'on doit payer. Et ça a des frais. Et il y a des frais pour ça. Non, on le faisait entre voisins. Non, non, non. Non, moi je suis pour qu'on prenne un auditeur externe. On prend un auditeur externe. Il faut, ça doit se faire dans un souci de transparence. On va passer au vote. Bann dimoun ki vote, vous avez raison d'avoir voté ainsi. Omwin, ki fer, si nou bizin pey 10, 15 000 roupi, zot gagn enn chartered accountant, li vinn verifie kont la, li klarifie zot lespri ki pena magouy. Alor, zot finn tann Hensley Seeta le 23 zanvie 2022 dir ki rapor lodit pou klarifie nou lespri ki pena magouy. Aster le 17 septam 2022, so frer Alan Seeta, apre le depar de Hensley Seeta, donk at that point, Alan Seeta, li pa finn employed according to the prescription of the law. Donk, li unlawfully employed la. Li avoy nou rapor lodit. Get enn kout ki sa rapor lodit la dir. Alor, rapor lodit koumanse par dir ki sa bann financial statement la, se la responsabilite du syndic. Alor, apre selman rapor lodit la dir ki zot pa finn kapav gagn ase audit evidence pou ki zot kapav donn enn bon lopinion lor sa financial statement la. Ek anba, li pe dir ki fason ki record accounting la inn fer, zot pa'nn kapav fer bann loditing kouma bizin, pou ki zot sir par rapor a sa opening financial position la. Epi li dir, "We were unable to confirm or verify by alternative means accounts receivable included in the statement of financial position as a total material amount of 334 273 roupies jusqu'au 31 décembre 2021." Savedir enn an apre ki sindik Hensley Seeta ti la. E zot al pli lwin, zot dir zot pa finn reysi determine si pa bizin fer kik azisteman par rapor a bann zafer ki finn anrezistre ouswa ki pa finn anrezistre dan balance la, e lor kas ki finn resi, e osi tou bann eleman ki finn dan income and expenditure account. Alor, avek sa statement la ki bann oditer finn done, eski zot santi zot rasire, kouma Hensley Seeta ti pe dir, ki pena magouy? Se enn kestion genuine ki mo pe poz zot la. Anou revinn lor enn lot extre mintnan de Lasanble du 23 janvier 2022. Est-ce que ça veut dire on approuve le compte subject à audit ou bien... Non, on peut pas approuver si ça n'a pas été audité. Non, c'est ce que je... Vous jouez souvent avec les mots. J'ai dit approuver les comptes subject à audit. C'est ce que j'ai dit. Subject à audit, c'est qu'on approuve maintenant. Après, non, on peut pas approuver. On peut pas approuver. Ok, mettez... Les comptes ne sont pas approuvés. Les comptes ne sont pas approuvés. Non, mais après, ils vont être approuvés quand ? Will be approved after external audit performed. Pas juste external auditing, il faut qu'ils soient présentés, les comptes. Il faut que... Ouais, mais ça va être envoyé, monsieur Pillay, vous... Vous présentez, monsieur Pillay, vous avez les comptes. Qu'est-ce que c'est que présenter ? Expliquez-vous. Présenter, expliquer quelles sont les dépenses qui ont été faites, combien on avait eu en compte en banque avant, combien il reste après. Oui, on a envoyé ça, monsieur Pillay. On n'a pas eu le relevé de compte avant. Ah, mais justement, je vous donne le relevé de compte, voilà. Ça aurait dû nous avoir été envoyé avant. Non, on peut pas. Ok, vous l'avez maintenant. Vous ne pouvez pas ? Pourquoi ? Parce que la State Bank, bon, allez, écoutez. La State Bank ne nous donne pas, Allez, on continue à avancer. Ne nous donne pas un statement of account. On a dû envoyer, on n'a pas de statement of account qui peut être confirmé par tout le monde du conseil. On a dû envoyer monsieur Georges Michel avec une lettre signée par deux personnes pour pouvoir avoir le statement et on l'a eu en retard. Voilà la réponse. Mais il faut que vous ayez une présentation en bonne et due forme de qu'est-ce qui a été dépensé au courant de l'année, pourquoi et tel et tel et ça, ça a été fait. Regardez le profit and loss. C'est dedans, là. Non, c'est un tableau, personne ne va comprendre ce tableau-là. Si on n'est pas en tête, on comprend pas ce tableau-là. Nous ne sommes pas là pour vous apprendre la comptabilité, monsieur Pillay. Mais c'est comme ça que ça aurait dû être fait. Non, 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 nous ne sommes pas là. Qui c'est qui a fait ça avant nous ? Qui c'est qui est venu expliquer ce que vous dites là ? Nous ne sommes pas là pour le faire. Tout le monde le faisait avant. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Tout le monde le faisait. Nous avions des débats sur chaque dépense. Pa prolonze pou nou. Nous avions des débats. Maintenant, on va... Ouais. Madame Morena, vous confirmer qu'on avait discuté les comptes avant ? On a compris que, on a compris que. Oui, mais il faut justement pas tout le monde qui comprend, il faut expliquer. Posez vos questions sur le compte. On va répondre. Moi, je m'attendais à ce qu'il y ait une présentation, je vois approval of account of year. Monsieur Pillay, il n'y aura pas d'explication. Vous avez les comptes devant vous. S'il y a des choses que vous comprenez pas, vous posez les questions, on va vous répondre. Allez, ok. Allez, commencez. Vous avez envoyé. Non, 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 Alain. Non, il posera quand ce sera audité. Quand ce sera audité. Allez, ok. Quand les comptes seront audités avec la signature d'un chartered accountant, on vous enverra tous les comptes. Donc là, on ne me laisse même pas poser les questions sur les comptes. À ce moment-là, vous reviendrez. Mais du coup, vous vous attendiez à quoi avec l'item numéro 7, l'item numéro 8, approval of accounts ? Vous vous attendiez à ce que les gens viennent et qu'on vote, on approuve comme ça ? On a, attendez. On a envoyé, sans présenter les comptes ? On a envoyé, est-ce que vous avez eu les profit and loss de l'année 2020 ? Mais pourquoi un profit and loss ? Vous avez eu ? On ne fait pas de business ici. Non. Il n'y avait jamais eu de profit and loss. Si c'est pas un profit and loss, madame, c'est un income expenses. Sinon, vous mettez. Mais peu importe, est-ce que c'est Mettez un surplus, un reserve. Voilà, il y a un manque à gagner en dessous. Non, vous mettez des dépréciations. Mais on vient de mettre une chose, 70 000 roupies, on a coûté, oui, ça a coûté, dépréciation 40 000. On vient de mettre les pompes à 70. Et alors ? Vous mettez dépréciation. Non, ils ont donné ça aujourd'hui, là ? Alor, dabor, zot finn tann bann frer Sita pe dir ki pa pou ena okenn nouvo meeting, okenn nouvo prezantasion, apre ki finn gagn rapor lodit. Me selman apre, zot vinn dir mwa, kan fini gagn rapor lodit, lerla to pou poz to kestion. Me kan pou poz sa kestion la? Finalman, zot finn fer enn meeting le 1er oktob, apre le depar de Hensley Sita, ti res zis Alan Sita, ki ti unlawfully employed a sa moman la, mo repet li. Me sa enn kout la, zot finn met meeting la enn zour saba, enn samdi. E mwa, mo pa kapav ale samdi. Donk, mo pa pou kapav ale, mo pa pou kapav poz kestion. E mo finn demann zot imediatman sanz sa dat la, parski zot pe violate mo bann drwa. Zot pe anpes mwa vote e zot pe al alankont de mo larelizion. Malgre sa, zot finn refize sanz sa dat la, de sort a se ke mo pa kapav poz kestion ditou sa enn kout la. Les mo donn zot aster enn lot extre ankor du meeting du 23 janvier 2022, kot zot pou trouve ki manier bann Sita refize gagn meeting apre lodit ankor. E kouma poz kestion, premie kestion ki enn co-owner, enn madam poze, zot pou trouve sa enn kout la, ena erer dan kont la. E sa, nanye sa bann zafer la pa paret dan minutes of meeting. On est tombé d'accord qu'un external auditeur sera recruté. On a continué à avancer. Mais il faudra non seulement tomber d'accord qu'un external auditor soit recruté, et il faut schedule a next meeting pour présenter justement ces comptes-là avec, On le fera en temps et lieu quand ce sera, Non, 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 Ah non, non. Il n'y aura pas d'autre meeting pour présenter, ok ? Parce que de toute façon, Non, il n'y aura pas de meeting pour présenter les comptes. On est là. Les comptes, vous les avez. Monsieur Pillay, je sais, je crois qu'il y a Ça veut dire qu'on n'a pas le droit de poser de questions. Là, attendez, attendez, une seconde, non, non, attendez, une seconde. Monsieur me dit que je poserai les questions après quand ce sera Mais c'est vous qui avez dit ça. Si. Là, vous me dites qu'il n'y aura pas de meeting, mais quand vous posez la question, là, rappelez-vous. Ben, nou ena de zafer, nou ena de zafer. Vous êtes la première personne, quand je dis est-ce qu'on approuve subject to auditor, vous dites non, on va pas approuver, Bien sûr. Il faut auditer avant. Bien sûr. D'accord ? Maintenant. Me bizin met enn lot reynion pou odite, ou pe dir mwa fo enn lot reynion? Non, non, nou pa met reynion pou odite. Odite, pa met reynion. Non, pou enn reynion apre lodit, bizin met enn reynion pou nou kapav poz nou kestion lor kont la. Non, pa fini, odite, ki kestion pou poze? Nou pa kapav pran kas dimoun la, pran kas zot chase. Pran kas. Selman kan nou ariv ler pou poz kestion, ki'nn fer kas la, pa pou ena meeting, pa pou ena meeting. Sorry, sorry. Il y a un item de water and wastewater. 232 343. Faut bien savoir. Quelle année ? Vous avez eu ça 21. Et l'eau, c'est 6600, 6460. Mais il faudrait donner des éclaircissements. Pourquoi c'est arrivé à 232 343 ? Donn sa explikasion la, apre, la, maman pou donn lezot zafer. Bon, il y a une erreur dans les chiffres. Vous voyez ? Il y a une erreur dans les chiffres. Waouh. Non, mais vous sautez, Vous regardez ici, c'est 40 000, vous tournez la page, c'est 40 500. Première question posée, il y a une erreur. Mais madame, Vous aurez des erreurs encore. Madame, madame, Il y a beaucoup d'erreurs. Madame. Des erreurs. Madame. Non, seriously. Vous regardez quelque chose. Si vous regardez le total, et je crois que vous... Mais justement, vous allez me dire erreur, erreur, erreur. Si vous regardez le total, madame, oui, c'est ça, c'est ça. Vous regardez le total. Madame, vous allez voir que le total est le même. S'il vous plaît. D'accord ? Allez. Elle est supposée être en train de noter. Madame Méon. Madame Méon. Madame Méon. Oui, et puis vous avez plein de bank charges. Bank charges, bank service, bank charges 18 roupies, bank service fee 17,25. Mais pourquoi vous regroupez pas Madame Méon, s'il vous plaît. Vous avez noté qu'il a dit qu'il y a une erreur dans les comptes ? Bon, mais c'est pas grave, madame. La prochaine fois, on remettra. Vous prenez 5 lignes pour mettre. Non, mais il n'y a pas de problème. Il n'y a pas de problème, on peut changer. S'il vous plaît, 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 s'il vous plaît. En tant que syndic actuel, s'il vous plaît, en tant que syndic actuel, je vais répondre à la demande de monsieur Pillay. On va faire auditer les comptes. Mettez bien, madame Marin, on va faire auditer les comptes. Et quand les comptes seront audités et validés, il y aura un exceptional General Assembly pour venir expliquer les comptes. Point barre. Il y a un truc aussi que je veux souligner. Oui. Dans un document que vous nous avez envoyé par email, malheureusement, pas de document avec moi là. Si je me rappelle bien, il y a une colonne 2020 que vous avez mis la pompe, sipa 70 000. Oui. Et puis une autre colonne 2021, cost, oui, 56 000. Oui, c'est ça, il y a... Mais je ne vois pas ça du tout paraître dans les comptes. Oh, non, tu as un petit bout ici, un petit bout là-bas, un petit bout ici, comme ça. Même pour la pompe, on n'a jamais su combien ça a coûté au final. Monsieur, monsieur. Ça paraît pas dedans. Non, non, attendez, attendez. C'est ce que j'essaye de faire comprendre. S'il y a des gens, ils veulent venir apprendre la comptabilité, il y a des formations pour ça, d'accord ? Exactement. Donc, la première chose, je parle à monsieur Pillay, madame. Ça doit être présenté de façon à ce que les gens comprennent. Donc, ça, c'est la première chose. Comme une personne a dit tout à l'heure là. La deuxième chose, vous avez posé une question, pourquoi ça n'apparaît pas ? Le 14 000 roupies apparaît comme dépréciation dans le profit and loss. Je parle pas de 14 000, je parle, ça c'est sur dépréciation, je parle sur cost. Mais sur le cost, quand vous avez déprécié, le cost change, monsieur. Mais c'est pas cost alors, c'est value. Non, mais c'est le cost en 2021, il a déprécié, c'est la valeur en 2021. S'il vous plaît, on va, le président va s'exprimer. On va juste dire une chose. Monsieur Pillay a demandé, je trouve que c'est justifié qu'on ait une assemblée pour ça. Je crois que maintenant, on va aller de l'avant parce qu'on ne va pas faire. Si tout le monde, je dis pas que ce que vous dites que vous relevez là n'est pas bon. Monsieur Sita a dit que c'est une erreur, que si chacun va venir prendre des items de ce qu'on a là pour faire ça. À 7 heures, là, la réunion sera pas terminée. Hein ? C'est pour ça que on a convenu d'une assemblée pour ça. On a convenu d'une assemblée, monsieur le président. Soit vous m'entendez pas bien, soit vous comprenez pas ce que je dis. On parle d'avant parce qu'il y aura une assemblée spécialement pour ça, pour les comptes. S'il vous plaît. C'est bon, on continue ? Juste pour que j'essaie de comprendre le compte un petit peu mieux par moi-même par la suite, hein. Est-ce qu'on peut me montrer dans le profit and loss, où est-ce que les dépenses de la porte paraissent dedans ? Parce que j'ai... Non, il faut ajouter petit, petit, on s'est arrêté à mai. Tout ça continue. La porte Le portail. Enfin, regardez, vous pouvez corriger mon français parce que... Non, non, moi-même j'ai dit la porte, je me corrige moi-même, hein, je vous corrige pas. Ah, d'accord. Donc, ce qu'il y a, c'est que la porte n'est pas une dépense, c'est parce que la porte, normalement, on met en dépense tout ce qu'on utilise couramment. Donc là, maintenant, pour acheter un papier, j'utilise, c'est fini. Mais la porte, l'utilisation est pour plusieurs années. Donc, quand vous mettez la porte et la pompe, ça, on le met dans un fixed asset. C'est pour ça que j'ai écrit ça de l'autre côté. Il y a le fixed asset, on a acheté la porte et vous allez voir que le moteur pour la porte coûte 43 100 et la porte nous a coûté 142 500. Ok. D'accord ? Donc ça, les fixed assets, vous allez les déprécier et d'année en année, la valeur du cost va diminuer. C'est un value, c'est pas cost. Cost, c'est une dépense. Ok, on peut corriger. D'accord, il n'y a pas de problème. Parce que quand vous me mettez la pompe en 2020 a coûté 70 000 et que vous me mettez en 2021 que the cost of la pompe, c'est 56 000. D'accord, ok. Ça passe comme une nouvelle dépense. Ok, ok. Oui, c'est ça, ça passe. On dirait qu'on est en train de dépenser. Juste pour expliquer un petit peu, voilà. S'il vous plaît, s'il vous plaît, Marianne est comptable. Si tu veux dire, là, écoute. Mais c'est pas new cost. Net book value, c'est ça qui apparaît dans ton balance. Mais comme monsieur Chan a fait remarquer tout à l'heure là, les gens d'ici, nous sommes la plupart troisième âge. Ok ? Les choses doivent être présentées pour que tout le monde comprenne. Et non pas présentées à un niveau de high level accounting que vous savez que personne ne va comprendre. Et puis, you ask them to approve those accounts. It does not make sense. Allez, bon, mettez une note. Mettez une note. Est-ce qu'on peut continuer ? On continue à avancer. Vous avez vu qu'une assemblée exceptionnelle sera organisée après l'auditing des comptes. Et mettez aussi une note que M. Pillay suggère que les comptes soient présentés de manière beaucoup plus simpliste, parce que là, c'est trop compliqué pour être compris. Par rapport aux personnes âgées, s'il vous plaît. Même par rapport aux personnes non âgées aussi, je pense, hein. Ekout bien dan prosin extre, ki bann sif ki Allen Sita dir, ki bann sif ki Hensley Sita dir, e apre mo pou montre zot dan minutes of meeting Madam Meon, ki sif ki li mete ladan. Donc, ce qui veut dire qu'on a récupéré dans les débiteurs qui étaient là au mois d'octobre, on a récupéré presque 175 000 roupies de débiteurs. Les détails sont dans les comptes. Donc, non, mais sa 175 000 roupies la, c'est où dedans ? Là, il y a le total. Donc, c'est ce que j'essayais de vous expliquer là. Il faut nous donner ça sur... Ah oui, non, il n'y a pas de problème. Année, il faut bien comprendre, monsieur, mon assistant vient de dire qu'on a récupéré plus de 300 000. Et monsieur Pillay dit qu'on n'a rien fait pendant une année. Alors, dire qu'on n'a rien fait, mais on a récupéré 300 000 roupies pendant une année, alors... Alor, dan meeting la, zot finn tann Allen Sita dir preske 175 000, zot finn tann so frer 3 minit apre dir plis de 300 000. Me Madam Meon, kan linn fer so minit, konbien mil linn mete ladan? Anou get enn kout. 150 000 roupi, bann kamarad, plis de 150 000, over 150 000 roupi. Alor, enn dir preske 175 000, lot dir plis de 300 000. Finalman, Madam Meon, dan so minutes of meeting, li ekrir over 150 000 roupi. Apre, zot pa trouve ki minutes la, li doctored, zot sanz li kouma zot anvi. Finalman, nou poz nou lakestion, be konbien kas inn rekipere finalman? Hein? Konbien kas ena dan kont? Zot trouve ena transparans la, nou kapav verifie kont la. Ziska zot al pey odit pou verifie kont la, odit la pa'nn reysi verifie kont la. Nou perdi kas 5 gout la an peyan lodit la. Zot pa donn linformasion kouma bizin. Alor, swit a sa seri dinkonsistans la, sa seri de problem la, e mo'nn montre zot enn feb poursantaz de sa ki ena la, hein. Mwa, sa ki mo'nn fer, mo finn met enn kes Lakour Siprem. Mo'nn detay tou sa ki ena ladan, tou sa ki finn arive pandan sa 3 er tan meeting la. E answit, pou plizier lezot zafer, par exanp, latak ki le sindik ti fer kont mwa, latak ki enn lot manm di komite inn fer kont mwa, mo'nn detay tou. E le 9 avril de cette année-ci, 2023, Allen Sita organiz enn nouvo meeting, enn extraordinary general assembly. Ki li pou koze ladan? Li pou koz primarily mo kes lakour ki mo'nn mete kont zot. Mo plint ki mo'nn avoy Supreme Court fer 47 paz. Ki zot inn fer, e sa 47 paz la, li detail tou zot bann manigans ki zot finn fer, dan enn parti mo finn montre zot. Alor, ki li finn fer? Li finn kasiet sa manigans la, li finn avoy zis paz 1 ek trwa dernie paz. Zis sa ki li'nn avoy bann rezidan isi. E sa meeting la finn ena lie le 23 avril 2023. Anou get enn kout bann pwin inportan ki ena lor la. Nimero 6, approval of financial accounts for year ending 31 desam 2022. Zot kone, ankor enn fwa, bann la pa finn avoy bann detay labank. E deswit, kouma pou ariv sa item la, sa zour la, mo pou pas zot lanrezistreman deswit apre la. Allen Sita dir nou pou postpone sa. E mo montre zot ki'nn arive, ki apre 11 mwa pa ankor fer zafer la, alor ki ti bizin fini fer depi zin. Aster nou get item nimero 7. Get kouma sindik tourn bann zafer. Mo pe pourswiv Allen Sita, Hensley Sita, avek sink lezot dimoun ki bann manm di konsey sindikal. Ok, ena bann lezot manm dan konsey sindikal ki mo pe pourswiv. Ki li pe rod demann bann dimoun, se otoriz sindik pou reprezant sindika de kopropriyeter dan sa lawsuit ki mo finn mete kont zot la. Me selman dan sa lawsuit la, mo pa pe pourswiv le sindika de kopropriyeter, mo pe pourswiv bann dimoun la a tit individiel, a tit personel. Selman li pe vinn rod 125 000 roupi pou pran depi kont fon komin pou defann li. E kan mo pe sey dan sa meeting la, mo finn sey koze pou dir ki mo pa pe pourswiv sindika e ki mo pe rod explike ki mo pe pourswiv bann dimoun pou assault, lui le syndic, l'ancien président du conseil syndical, zot dir mwa, mo pa gagn drwa koze parski kes la inn al lakour sa. Alor mwa, mo pa gagn drwa koze, me selman zot, zot gagn drwa vinn pran kas fon komin pou defann zot, on the false basis ki mo pe pourswiv le sindika, alor ki mo pa pe pourswiv le sindika ditou. E le pir, se ki zot finn gagn sa kas ki zot ti anvi gagne la, parski zot vinn zot mem avek plizier proxy, zot ena nimero tou dimoun, zot finn fer enn canvassing, zot finn apel bann vwazin, zot finn apel bann dimoun ki pa abitie vini. Ena osi enn dizenn de personn ki pa kontan mwa, ki mars ar zot osi, hein, sa, nou pa kapav rate sa. Alor, ena sa bann dimoun la, finalman, vi ki zot vini zot mem, ek zot prop proxy, mo panse, set manm di konsey sindikal, e zot ena 13 proxy, e lor la, ena 10 dimoun ankor ki vini andeor ki pou zot, e mazer parti dimoun aze, ena dimoun ki, mem si zot pa aze, zot pa vreman tro konpran ki pe pase, e finalman, zot bann mosion pase. Me selman, seki zot pa kalkile, se ki Alan Seetah n'a pas été élu légalement. Li pa'nn eli dapre les prescriptions de la loi. Ce qui veut dire que tou mosion ki pe pase pou li, pena okenn valer ziridik. E, par konsekan, mo finn met enn nouvo kes lakour kont zot. Pou sa bann pwin ki mo pe dir zot la, e pou de lot pwin ki zot pou trouve anba dan sa azanda la. Sa kout la, nimero 8, zot pe rod pourswiv mwa, sa kout la, zot pe demann 200 000 roupi pourswiv mwa ek mo mama, parski 8 an de sela, kan pa ti ena sindik, pa ti ena nanye, sel plas kot ti ena parking pou mete ti anba pie, e mo loto ti pe gagn koudmang. Donk, mo'nn oblize met enn striktir, mo'nn al fer fey tol lor mo loto pou mo aret gagn koudmang lor mo loto e ki sa pe fer trou lor mo twa. Mo'nn oblize fer sa, pa ti ena plas. Pandan 9 an, sa pa ti enn problem. Deki mo pe koumans complain, deki mo pe koumans denons zot bann aksion, la zot deside pran bann mezir de retaliation kont mwa. Mo pou fer enn video lor la apre, kot mo pou montre zot tou bann retaliation de sa bann dimoun la ki'nn fer kont mwa, ki li Arlene Meon, ki li Alan Seetah, ki li enn lot lansien prezidan, Misie Ross. Madam Meon, li al ziska tir so laraz lor sa tou, li galoupe, li tap so lipie, li pous bann sat la. Alor ki zot pe manz manze ki mo fek donn zot. Me pa pou kapav montre zot tousala zordi, parski video la pou vinn tro long, li deza ariv 32 minit la. Alor, anou pas nimero 9. Isi, zot pe rod fer an sort ki ninport kisannla ki met enn kes kont zot, ninport kisannla ki zot, zot pe met enn kes kont, tou kas ki bizin depanse avek lawyers, tousala, be, zot pran sa ar dimoun la mem. Savedir, si mwa, mo pourswiv zot, zot pou pran kas la ar mo mem. Si zot, zot pourswiv mwa, zot pou pran kas la ar mo mem. Sa kalite rezolision la ki zot rod pase. Erezman, ena enn ex-polisie, Misie Lepoigneur, ki ti la pandan sa meeting la, li'nn aret sa net, parski se pa sa, it can't be legal. Samem la, li pe montre zot ki kalite dimoun nou pe gagn zafer, ki zot pa pou aret at nothing to get their way. Zot pou avanse, zot pou fer bann zafer ki pa legal, zis pou sey tir zot kanet dan zwe, ouswa zis pou sey atak bann dimoun. Aster item 10, 11, 12. Nimero 10 la, mo fer enn long video lor la biento. Alor nou pou koz sa at that time. Nimero 11, forbid all recordings by any third party other than the syndic, and cameras approved by sa, in partie commune and during a general assembly. Kifer sa? Akoz sa video ki mo pe fer la. Akoz sa kes lakour ki mo'nn mete, kot mo finn konpar tou sa ki zot finn dir diran meeting la, e mo finn konpar zot minutes of meeting, mo finn prouve dan sa kes la ki finn ena manipulation of the minutes, e pir, manipulation of the votes as well. Mo finn prouv sa. E zot finn per ki met sa piblik. E zordi, mo pe fer li. Zordi, ki zot finn vote, ki zot pa finn vote, mo pe fer li. Kifer mo pe fer sa? Mwa, mo ti panse mo'nn fini ar sa. Me kifer mo pe fer sa? Parski malgre ki met kes Supreme Court, zot pe kontigne. zot pe pran kat, sink kout la ki zot pa sipoze pe pran, zot pe fer bann mezir ki ilegal, e zot pe restrikt mo bann liberte, mo free speech, parski dapre sa rezolision la, la, dan parti komin, mo pa gagn drwa filme, mo pa gagn drwa met lor internet. Savedir, si demin mo fami vinn kot mwa, e mo anvi filme zot, nou met enn ti dialog dan lakour anba laparti komin, mo pa gagn drwa filme, mo pa gagn drwa met lor internet. Si demin mo pe pran bann foto bann sat deor dan lakour, mo pa gagn drwa met lor internet, san demann lapermision Lasanble Zeneral. E zot, ena enn limit a la stipidite, vous autres. Hein? Pa kapav pas enn lalwa koumsa. Alor mwa, mo pe res la, mo'nn aste isi, mo pe peye. Aster, suddenly, zot deside, mo nepli gagn drwa filme kwa ke se swa dan lakour. Be non, pa koumsa. E mwa, tou sa bann mezir la, mo finn deza met enn kes lakour lasemenn pase, kot mo finn konteste tou sa bann desizion la, e sa bann desizion la pa kapav tini, kifer? Parski sindik ki finn fer tou sa la, li pa finn eli legalman. Ena bann dispozision dan lalwa ki dir ki manier bizin elir enn sindik, e li pa'nn pas par sa mekanism la. Donk sa sindik la, li ilegal, li pa kapav pas okenn mezir parey. E zot kone ankor kifer zot repas sa mezir nimero 11 la? Akoz sa live mo ti fer la, kan li ek so bann bisron finn vini, kan so bisron ti menas mwa, taler mo bez twa kout tronsonez. Kan limem li finn pous mwa devan live kamera, e sa inn al lakour, e mo pe servi sa video live ki mo'nn fer la pou evidence. Sa video la osi evidence ki mwa mo pa'nn fer li nanye, mem si inn al met kes kont mwa dan stasion lapolis. E sa osi, mo pe pourswiv li pou sa. Mo pe pourswiv li pou false and malicious declaration. Sa osi ena dan lalwa. Ena prizon tou pou sa. Alor, item 11 ek 12 mars ansam. Item 11, se pa gagn drwa fer live video, pa gagn drwa record dan tou sa ki parti komin. Setadir video ki mo ti fer kan li ti pe rod atak mwa ek mo bann pie, pa gagn drwa fer. Sa, si demin li revini, pa pou gagn drwa fer. E non, mo pou fer, mwa, mo pou fer filme parey, mwa, eskiz mwa. E item 12, se pa gagn drwa, sa ki'nn record, pa gagn drwa met sa online, san ki gagn approval General Assembly. Savedir bizin pas par Lasanble, demann zot permision. Koumadir pou fer sa video la, zordi la, mo ti bizin demann permision dan General Assembly. Ah, me non. Sa pa pou fer. Mo pe konteste tou sa bann rezolision ki zot pe rod pase la. Mo pe konteste sa direk ek Lakour Siprem. Ok? Parski deza pa normal. Li pa gagn drwa pas rezolision mem, li enn sindik ki pa la legalman. Aster, anou get inpe extract depi sa reynion la, sa enn kout la. Enn reynion ki finn ena lie le 23 avril 2023. Je dis non, pourquoi ? Parce que je déclare, vous allez prendre note, s'il vous plaît, je déclare que cette assemblée est illégale. C'est illégal. Pour les raisons que je viens de mentionner. D'accord. Ah, c'est pas possible, ça. Mais c'est illégal. C'est illégal. C'est illégal vis-à-vis du Registrar of Association Act. Allez voir. Écoutez, vous allez contester ça devant le registrar. Ah, non, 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 mettez une plainte. Mettez une plainte. Non, non, non. Attendez, attendez, je fais remarquer que monsieur Sita vient de dire, monsieur Lepoigneur, de mettre une plainte pour contester ça. Après, lui-même, il va venir demander de l'argent à l'Assemblée pour venir se défendre quand on met une plainte contre lui. Bien sûr. Bon. Alor, sa ki misie Lepoigneur pe dir apropo de Registrar of Associations, mo inform zot ki mo finn deza rant an kontak avek Registrar of Associations, e mo finn demann zot si pa lasosiasion de kopropriyeter de konplex Govinden Court finn anrezistre, mo'nn dir enn non, zot inn dir mwa non, email la inn ale back and forth, mo'nn sey de trwa non, ke finalman mo'nn demann zot, eski ena kik registration sou Govinden Court? E zot inn dir mwa non, pena okenn other registration ki ena non Govinden Court ladan. Pourtan, bannla pe pran nou kas tou le mwa, bannla ena akse nou kont, alor koman se posib? What is the regulatory authority pou fer sa? Mo ti pou mari anvi koz sa avek Annabelle lor telefonn, mo ti pe prevwar pou fer li. Telefonn Radio One, koz ek Annabelle, poz li sa bann kestion la. Me malerezman, nou tou kone ki'nn arive laba. Anou kontign ekout enn lot extre aster. Zot rapel mo ti dir zot, item 6 ti ranvwaye. Anou ekoute ki'nn arive. Sa se item 6. Approval of financial account for year ending 31st December 2022. Bien, bon. Non, Monsieur le Président, Monsieur le Président, kouma dir, si pou li enn kout la, li pa Monsieur le Président, Je demande à ce que cet item soit renvoyé lors de l'Assemblée générale qui aura lieu dans un mois à 6 semaines, pour les raisons suivantes. C'est que tous les documents relatifs à ces finances n'ont pas été soumis à temps aux copropriétaires. Donc, on aura l'Assemblée générale pour le discuter. Pourquoi ça n'a pas été soumis à temps ? Ça, on reviendra après. Donc, non, mais c'est une question normale. On vous dit que ça a été fait. Mais pourquoi ça n'a pas été soumis ? La dernière réunion pour approuver les accounts, c'était en janvier de l'année dernière. Ça aurait dû être fait en janvier cette année-ci, ça n'a pas été fait. Qui c'est qui vous a dit ça ? Hein ? Qui c'est qui vous a dit ça ? Mais c'est chaque année, ça, c'est annuel, ça. Qui c'est qui vous a dit ça ? Qui c'est qui m'a dit quoi ? J'ai 6 mois. J'ai 6 mois. J'ai jusqu'à la fin juin. Alor, zot finn tann Alan Seetha de so prop labous vinn dir ki li ena ziska lafin zin pou prezant sa kont la. Or, nou'nn ariv novam e pankor prezant kont la. Ce n'est que le lundi 20 novembre la ki mo finn resevwar enn email provenant de Alan Seetha, me selman mo trouve li signe Gérard Mahon, pou enn reynion ki pou organize samdi 2 desam. Samdi mem, 2 desam. Malgre ki ena kes lakour, parski premie fwa zot ti met sa samdi, zot remet li samdi ankor. Mo pou revinn lor la enn kout apre la. E ankor enn fwa, si nou get sa kou la, nou get so bank balance ladan, nou pou trouve ki ena enn sif, me ki pena dat. Ena enn sel sif. Anfin, plizier kont, me ena enn sel sif. Nou pa kone avan kouma ti ete, a ki dat ti, komie kas ti ena, apre, so lane finansier, komie kas ti ena, nou pa kone. E si nou get dan so income expense, sipa ki ete, ki nou pou trouve? Nou pou trouve ki pa finn ena okenn audit fees pou lane 2022. Sa ki ve dir ki sa account la pa finn odite. Sa ve dir, ankor enn fwa, zot pe rod fer aprouv bann accounts ki pa finn odite e zot met li enn samdi pou ki mo pa kapav vini, mo pa kapav poz okenn kestion. Me kot transparans la ete la? E aster mo montre zot enn email ki mo'nn avoye, ki mo finn redemann zot ankor enn fwa. Met sa dat la, pa enn lot zour dan lasemenn, pa enn samdi. E ziska ler, pa finn gagn okenn repons. Alor ki deza ena enn kes lakour kont zot pou lemem rezon, zot refer mem zafer ankor. E mo pa'nn res trankil. Mo'nn al met enn deziem kes lakour ankor lor sa ground la, ek bann lezot ground ki mo'nn dir zot avan. Fek la la, inn al mete. Aster, anou re al ekout bann lezot extre de sa meeting ki finn ena lie le 23 avril 2023 la. Kot nou poz enn sinp ti kestion, kisannla le trezorie? La responsabilité du trésorier. Ah bon ? Alors, qui est le trésorier ? Qui est le trésorier ? Qui est le trésorier ? Mais bien sûr, c'est pourquoi je vous dis, il y a un comité là, il y a un comité qui vous a, qui Vous avez dit, monsieur Seetha, vous avez dit, ah bon, au moins six fois, sept fois là. De l'association des copropriétaires. Non, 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 écoutez, je prends note. Oui, prenez note. Oui. Je prends note. Qui est le trésorier ? Le poigneur. Maintenant, je ne sais même pas qui c'est le trésorier. Et maintenant, j'apprends à ma grande stupeur que monsieur Alan Seetha qui est en train de préparer le compte. C'est pas normal. C'est pas normal. Mais je peux vous dire qu'il a fait un gros travail. Non, même s'il a fait un gros travail, c'est pas à lui de présenter. Non, mais je veux dire, c'est pas à lui de présenter ça. Non, on n'a pas de trésorier. C'est pas à lui de présenter. Pendant 10 ans, on n'a pas eu de... Mais pendant 10 ans, on n'a pas pris d'argent. Hein ? Pendant 10 ans, on n'a pas pris notre argent. On n'a pas insisté. Bon. Oui, ben, donc, mais excusez-moi, vous comprenez que c'est lui le trésorier, le seul. Je suis venu. Alor, zot finn tann misie Lepoigneur dir ki li'nn tande ki Alan Seetha ki pe fer trezorie, e misie Meon ki pe reponn ki li pe fer enn gro travay. Li pa pe nie ki boug la trezorie. Hein? Me selman get ki paret dan minutes of meeting enn kout. Aster mo montre zot kouma inn ariv lor la, kouma sa inn ariv pou paret. Vous avez noté qu'on nous a dit, on a posé la question plusieurs fois, c'est qui le trésorier ? On nous a dit. Je suis en train de répondre là. J'ai dit d'attendre. Allez, là, je suis le... Non, pas besoin de crier, monsieur, pas besoin de crier. Pourquoi vous avez monté la voix ? S'il vous plaît, on est des gens civilisés. S'il vous plaît, est-ce qu'on peut avoir une seule réunion ? Madame, madame, est-ce qu'on peut avoir une seule réunion ? Donc, ce que je suis en train de dire, aujourd'hui, dans le conseil syndical, d'accord ? Le président, c'est monsieur Meon. La trésorière, je dis bien. Pas trésorière, parce que je suis pas trésorière. La trésorière. Je fais que Tout le monde est en train d'aider. Aider, parce qu'on est en train d'aider. Non, vous êtes trésorière sur le papier, vous n'êtes pas trésorière. Vous n'êtes pas trésorière. Madame n'est pas trésorière. Bon, il y a, voilà, on a deux personnes là, il y a Madame Gowreesunkar avec Madame Menon, qui sont tous les deux qui regardent sur les comptes. Donc, elles sont trésorières. Elles sont joint treasurers, voilà. Ok. Mais madame vient de dire qu'elle n'est pas trésorière. Non, moi, je vous dis franchement, quand je suis entrée, c'était pour aider. Madame, la question, est-ce qu'on peut répondre à la question ? Comme ça, vous vous adressez à la dame. Mais c'est ça, un peu de tenue. Comme ça. Madame. Non, mais écoute, Robert, je te dis franchement, je suis entrée pour aider. Je ne sais pas, je crois que monsieur Philippe connaît très bien le problème qu'on a. Donc, vous êtes rentrée pour ça. Donc, vous n'êtes pas trésorière. Bon, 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 bon. Allez, bye. Alor, zot inn trouve konbien fwa ki Madam Gowreesunkar finn opoz li a seki bann la dir ki li trezoryer. Pou li, elle n'est pas trésorière. Me gete avek kel ton ki Alan Seetha finn reponn li. Li dir li madam. E mintnan, enn komite sindikal, se sipoze zere enn sindik. Me la, mo poz mwa lakestion, kisannla ki pe donn lord dan sa konsey sindikal la? Hein? Pa paret ki Madam Gowreesunkar ki pe zer sindik la, paret inpe lekontrer. Se sindik la ki pe rapel madam la alord pou fer sa ki, koumadir, zot anvi ki li fer. Ce n'est pas normal du tout. Alor la, nou finn ariv a la dernie parti de sa video la. Mo finn al inpe long, boukou pli long ki sa ki mo abitie ale dabitid, me ena boukou zafer ki mo finn bizin cover. Ena bann zafer pa'nn resi cover, bizin met dan kwin parski sinon ti pou tro long. Aster nou get sa let ki Gérard Menon inn avoye la par email pou sa reynion ki pou ena samdi a 13h30 la. Dabor, get so bann proze. Alor, li pe dir, from this year onwards, savedir depi 1 zanvie, e zot pou focus lor fer sa bann zafer la, cleaning water tanks, waterproofing, replacement water pipe, painting works. Me nou finn ariv fin novam, res zis enn mwa dan 2023, ki from this year onwards, depi 1st of January ankor. Lane la pe fini. Aster pou sa bann proze la, li finn inklir enn project summary dan so email, kot li finn met bann cost. Zot pou trouve premie kolonn, se lamem konpagni ki pe ofer tou zafer, pou enn kou aproximatif de 2,5 milion de roupi. E deziem kolonn, ena zis pri. E se trwa diferan konpagni ki pe ofer pou le kou de apepre 2,2 milion de roupi. Eski avek tou sa ki mo finn montre zot dan sa video la, zot panse nou kapav met otan kas dan zot lame, sa konsey sindikal la, e nou kapav fer zot konfians? Eski zot trouve ki zot finn exhibit latransparans ki insit lakonfians? Alor, se osi pou sa ki mo pe fer sa video la zordi. Mo anvi ki bann co-owners ki pa abitie vini, ki nek donn zot proxy brit-brit, kone ki pase dan sa bann reynion la. Kone a kisannla ki zot pe donn zot proxy. Si pa dimoun la pou mars avek konsey sindikal ou pa. E kalkil bien ki zot pou fer avan samdi 13h30. Parski mwa, mo trouv sa bien danzere, donn sa kantite kas la, sa bann dimoun la. Aster nou revinn lor Gérard Menon so let. Se dan sa let la ki li met enn dat. Ki li met enn dat lor kas ki ena dan bank accounts. Li dir ki ena 535 000 le 31 desam 2022. Alor ki avan, li ti pe montre zis enn dokiman ki pena okenn dat ladan. La osi, savedir, li pa'nn donn dat opening balance, li pa pe done. Komie ti ena o 1 zanvie 2022. Li pa pe donn sa. Ok? E la osi, nou pena okenn papie ofisiel. Li nek met sa kouma dan Excel, li montre nou komie kas ena. Can we trust these people? E sa kout la, Gérard Menon pe rod renouvle kontra Alan Seetha pou ankor 2 an, ziska septam 2025. E zot, me ils sont à tout faire, ces gens-là. Dir mwa enn kout zotmem, avek tou bann eleman ki mo finn amene dan sa video la, eski zot trouve ki Misie Alan Seetha inspir zot konfians? Eski zot trouv sa? E Gérard Menon kontredir limem. Li dir ke le konsey sindikal soutenir ki renew kontra Alan Seetha ziska fin septam 2025, pou ki zot asir zot ki tou bann proze la finn inplemante. Me get ki li dir lot paz. Sa kout la, li pe dir ki ziska lane prosenn, nou pou ena enn new look avek tou bann repairs fini fer ek painting works. Lane prosenn, se 2024. Pa septam 2025, which is which? 2 an, 1 an? Kan pou fer sa la? Ki pou arive la? Mo panse koumadir inn ariv ler pou dir Roshi, dir zot vinn met enn lord la. Aster nou get zot achievement ki mo finn sirligne an rouz. Li ti anvi inform nou ki diran trwa dernie zane, zot finn instal le portay otomatik, ki bien useful e lafierte de Govinden Court. Mo montre zot sa fierte Govinden Court la enn kout. Alor, mo montre zot enn kout so fierte, lafierte de Govinden Court. La, nou ena enn sofer taxi ki pa pe kapav sorti, enn rezidan lor so motosiket ki bizin finn desann, li pa pe kapav pas laport pou sorti, laport la pa le ouver. Taler zot pou trouve ena enn misie deryer la, li pa pe kapav rantre li. E sa finn dir enn bon moman. Mwa, se enn fwa ki mo'nn reysi kaptir sa problem la lor video. Pa toultan ki mo finn la pou kaptir sa. E anfet, pandan plis ki enn mwa, laport la ti ena issues, ki sindik inn dir nou retourn tou remote control pou reprogram zot, nou'nn fer li enn fwa. Malgre sa, laport la touzour pa ti bon. Apre, inn redemann nou retourn remote control la enn deziem fwa, sipa apre maybe 2 semenn. E ce n'est que par la suite, apre kelke zour, ki zot finn rann nou remote ki zafer la inn bon. E ce n'était pas la seule fois ki laport la inn gagn problem. Mo rapel de fwa distink ki sa laport la pa ti pe marse, ki sak fwa ti bizin ena enn reparater ki vini. E o final, mo krwar zot bizin inn sanz moter la, e misie la inn dir ki inn bizin aste enn lot pies, mo'nn koz ek reparater la personelman. Savedir nou pe res fer, se pa zis ladepans inisial, nou pe res fer depans la ankor, e sa, li pa pou dir dan so let, ki laport la inn tom anpann plizier fwa, ki la, ena enn dimoun gete deor, pa pe kapav rantre. Ok, vwala sa fierte, sa se lafierte de Govinden Court selon Misie Mehan. Donk, vwala, sa se laport. Video la ankor inpe pli long, mo pou aret li la mem, parski mo ena lezot zafer pou koze. Next, ki li dir? "We have entered in a new contract with pest control." Les mo montre zot enn kout ki kalite lekipman sa konpagni ki zot finn hire pou fer pest control la inn mete. Pest Busters Limited. Avan ti pe met sipa enn ti lakaz, la zot met enn bout, zis enn bout tiyo. Partou, partou pe met sa, be, si pe met pwazon ladan, sat pa pou voy lapat, pa pou tir manze la manze. Zis enn bout soz, zis enn bout tiyo. Pena nanye ladan. Ki lera sa inn trape la? Stipid. Mo ti filme sa debi novam, e mo ti pe koze ek enn vwazin, mo ti pe dir li, be, ena bann ti saton dan lakour, pa pou mwa, pou mwa lao, me dan lakour, ena enn mama sat ki'nn met ba, e so bann ti saton ganbade dan lakour. Mo ti pe dir li, be se enn danze pou bann sat la, ena bann tang, tousala dan lakour, bann la tipti, fek sorti depi ibernasion. Be, sa enn danze. E zot kone ki li dir mwa? Li dir mwa, pa zis sat. Mwa, mo ena mo ti zanfan 5 an ki vinn kot mwa. Me si mo kit li dan lakour, li nek avoy lame manz sa ki ti ena ladan la. Ki pou arive? Zot pa trouve sa enn danze la? Aster nou get prosin item. Handrails have been installed. Handrails. Mo montre zot handrails la enn kout. Le 16 out, mo ti met sa lor Facebook. Mo ti dir ki zot ena enn death wish e ki zot anvi mor anpale, zot kapav vinn fer enn letour kot mwa, parski de lanwit, sa inn res koumsa. Fale mo'nn poste sa video la, lerla deswit lelandemin, bann la inn vinn met enn bar lor la tanporerman, ziska ki zot fini travay la. Anou get travay finish la aster. Komie ranp inn fer dan sa lakour la? E sa travay la pa finn ena okenn approval de okenn asanble zeneral, pa finn ena okenn costing, pa finn ena okenn devi ki'nn prezant nou avan. Gete, finalman, bann la inn vini, inn fer enn, e zot inn kontigne, avan ti ena zis de bout baton. Zot inn os li, zot inn fer li vinn la, zot inn fer sa, zot inn fer sa. Ekoute, get larzer zafer la, si enn dimoun bizin trape pou desann, li pa pou trap de kote, li pou trap enn sel kote, li pou desann. Pa ti ena okenn lie fer sa de kote koumsa. Alor, li met enn, de. Li met enn trwaziem la. Ti pe met enn katriem la. Li koumans perse tou. Mwa, mo'nn vini, mo'nn dir li, get sa, kan mo pase, mwa, kan mo pase ek mo bann, sipa valiz, ouswa mo pak drone, tou mo bann zafer, mo pas koumsa. E ke si met enn zafer la, li pou bar mo sime. Ok, kan mo pase ek mo bisiklet, kan mo pase ek mo bann zafer, li pou bar mo sime, ki li pa kapav fer sa. E lerla, erezman, sa moman la, sindik la ti trankil, li'nn aksepte, dir, "Ok, ok, on va pas mettre." Fini, donk savedir ena enn, de, trwa, kat, sink. Korek la? Sis, set, wit, nef. E isi ti deza ena. Isi ti deza inn tire, inn met lot. Donk, inn fer nef laranp, alor ki, a ma konesans, pena okenn dimoun ki aze isi ki pou servi sa laranp la ou kwa ke se swa, hein. Bann la ti pe bien marse trankil. Kapav ena enn madam, so garson malad, me li servi so walker pou li marse, me nepli trouv li dan lakour de tout fason. Donk, pa ti ena okenn irzans pou fer sa. Pa ti ena nanye, inn pran nou kas, inn fer devlopman dan lakour ki pa ti itil. Mem si ti fer osi, ti bizin demann nou permision fer li. E ti bizin fer enn sel e non pa de partou, e non pa nef. E kifer pe met sa la pou mont lor lapelouz? Al konpran. Pa kone, pa konpran. E alor ki ena bann zafer ki bizin repare, kom par exanp, sa osi mo ti montre zot dernie fwa. Get sa. Get sa isi, kouma tiyo la la, an pandan. Mo ti montre zot dernie fwa kouma ena bann bout concrete ki an pandan, ki kapav tom lor dimoun. Sa kouma kase la, ena bann bout ki'nn fini kase tou sa la isi. Get lao laba. Kase ankor. Sa ena bann bout ki'nn tonbe tou la. Trouv sa kouma li ete la, ena enn bout la an pandan pe tonbe. Si nou get anba, nou kapav trouv bann bout la. Ay la. Sa depi lao inn tonbe sa. Imazinn sa tom lor latet dimoun. Donk partou, partou ena bann lafnet koumsa. Partou, partou ena bann lafnet koumsa ki bizin, kouma dir, vreman ker, parski li enn danze pou dimoun. Me sa pa trouv pou fer. Pa trouv pou pran kas pou fer. Bann zafer ki pa bizin, pe pran nou kas pe fer li. Alor, nou'nn fini ek handrails, aster dernie lalinn, li dir some minor repairs have also been done in the yard. Mo montre zot kouma li finn abim sa yard la, kouma li finn abim lale, kan zot finn sey repar enn robine. Zot finn masakre sa plas la net. Mo ti denons sa travay ki bann la inn fer la. Get zot repar travay la. Alor, ok, zot met enn tiyo la. E mo ti osi dir dan mo video ki zot pa'nn met okenn atas pou sa tiyo ki trene, ki pas depi par devan, ki al par deryer la, ki al pran delo deryer. Et donc là, voilà le travail qui a été fait. Mo met sa pre ar zot pou zot trouve. Voilà la qualité du travail qu'on a obtenu, ki'nn fer. Ok. E pli komik, zot inn bat siman la dan lale la mem. Savedir, aster lale la, li paret koumsa. Zot konpran mwa la, zot inn bat siman la dan lale la mem. E sa sindik Alan Sita la dir ki li sipoze monitor the works, tousala, se fer parti de so propozision. Get lale la, la de lwin. Voilà, sa se lale de lwin. Aster pa fini. Pa fini. Donk, zot trouve, inn nek inn koul siman la, koumsa, inn les li koule, pa'nn met okenn gabari, kouma dir, pa'nn met nanye. Koumsa, si to mont lor la, to lipie bat ar sa, to gagn dimal, to zafer, twa. Get, mo ti dir, pa'nn met okenn atas sa tiyo la. Get sa bann atas. Get sa bann atas ki'nn mete aster. Get sa bann atas. Sa travay la, zot. Get sa travay la. Travay. Ki sa pou dir? Enn travay de kalite, pa de kalite. Donk vwala, bann kamarad. Nou finn pas an revi tou sa ki pase dan Govinden Court. Sorry, video la ti inpe long, parski ena boukou deleman a aporte, ena boukou de prev ki mo bizin montre zot, parski mo anvi aret lelan sa bann dimoun la, parski zot kone dan flat la, Ena laplipar se bann personn aze ki res la. Ena bann dimoun osi ki pa konpran angle ouswa franse. Ena de madam, par exanp, zot dir mwa, zot konpran zis sinwa. Donk, zot pa pou resi konpran, se pou sa mo pou fer sa video la an kreol, de fason a se ki bann la kapav konpran e zot fami kapav tande ki pe pase e zot fami kapav desid rant ladan, parski se sa kas sa bann dimoun la, se mo kas, se kas tou dimoun ki pe pran e ki apre pa pe donn nou okenn kont e pa kone ki pe ariv nou kas, anfet. Vwala, bann kamarad, partaz sa a tou dimoun ki zot kone, ki res dan Govinden Court, tou dimoun ki ena bann paran ki aze, ki res la, ouswa tou bann dimoun ki aletranze, ki ena lapartman, me ki pa Moris. Donk, zot bizin konpran ki pe pase e non pa nek donn zot proxy. Alor, ena enn lot zafer la. Sa bann manm konsey sindikal la. Zot, mem zot apepre set, zot vini avek 13 proxy. Kifer? Parski avan sak meeting ki zot fer, zot ena nimero telefonn tou dimoun, etan le sindik ena enn database avek nimero telefonn tou dimoun. Donk, ki zot fer? Zot fini telefonn bann dimoun la, zot fini al tap zot laport, bann ki res la, bann ki pa res la, zot telefone, zot demann proxy, pou ki kan zot vote, zot ena lafors. Donk, sa set dimoun la, zot vini avek 13 proxy, donk lamem sa fer 20, e zot ena enn dizenn dimoun ankor zot, ki mars ar zot, ki vinn reynion la. Leres dimoun pa vini. Leres dimoun pa interese. E ena bann dimoun osi ki vini, ki la, ki, bon, se bann dimoun ki kapav les zot anbete fasilman, ki pa tro konpran ki pe pase, ki nek vot dapre the flow, sa ki mazorite pe dir zot fer parey, zot pa pou al against the flow. Ena tou kalite, hein, ena tou kalite dimoun. Mwa, mo ena le devwar de protez tout un chacun e protez zot kas. Sirtou ke se mo kas osi ki an ze, parski nou osi nou peye tou le mwa. Vwala kifer pe fer sa video la zordi. Donk vwala, bann kamarad, mo'nn pran boukou zot letan. Mersi zot finn ekout mwa, si zot finn resi ariv ziska lafin. E mo pou tenir zot okouran de tou devlopman ki arive. Mersi boukou, à bientôt, au revoir.